Bonjour, traduction sans filet numéro 58. Aujourd'hui, j'ai enfin décidé de me livrer à un exercice autour duquel je tourne au moins dans ma tête depuis que j'ai commencé à faire ces vidéos de traductions improvisées. Et ce qui m'a décidé en fait à franchir le pas, et vous allez voir pourquoi, c'est que hier j'ai acheté chez un bouquiniste ce petit livre, qui est un livre dépareillé d'une édition des œuvres complètes de Spenser, qui date de 1718, qui a été publié à Édimbourg. C'est un petit livre extrêmement touchant, attachant. J'ai d'abord regardé voir si je pouvais racheter The Fairy Queen de Spenser dans cette collection. Malheureusement, il n'y avait qu'une partie de The Fairy Queen. C'est pour ça que les livres étaient d'ailleurs très peu chers, et parce que l'édition est dépareillée. Et donc je me suis rabattu en quelque sorte sur le dernier volume, si j'ai bien compris, qui inclut notamment une part de l'œuvre de Spenser que je ne connaissais pas du tout, qui sont les sonnets. Il y a pas moins de 88 sonnets présentés à 2 par page, dans une police extrêmement petite, hein, vous voyez, ça tient vraiment dans la main, c'est tout petit. Et en fait, ce autour de quoi je tournais depuis donc bientôt un an, ça n'est pas du tout la traduction de Spenser. J'ai lu il y a déjà longtemps The Fairy Queen, qui était un livre vraiment très marquant, qui est un poème très marquant. J'ai beaucoup d'attachement moi à l'invention des formes de Spenser, à l'invention de la strophe très particulière qu'utilise Spenser dans The Fairy Queen, et qui sera reprise ensuite par les romantiques Shelley et Keats notamment. C'est pas du tout autour de ça que je tournais, c'était autour de la question du sonnet. Est-ce qu'on peut improviser une traduction de sonnet? Alors la réponse, avant même de tenter, c'est sans doute non. À savoir que si je devais vraiment me filmer en train de traduire un sonnet, c'est-à-dire en respectant non seulement le sens, mais aussi la versification, les rimes et le rythme, ainsi que le sens bien entendu, je n'y arriverai pas, et ça ferait une vidéo peut-être de 3/4 d'heure, rempli de blanc, de silence, encore plus que d'habitude. Donc, en tentant de respecter le principe des vidéos un peu plus blitz, celle-ci ne sera pas en dessous des 5 minutes, parce que ça fait déjà plus de 2 minutes que je dégoise, mais si on essaie de rester en dessous de 10 minutes, ce que je vais faire, c'est que je vais lire un des sonnets de Spenser, et je vais en proposer une sorte de défrichage sémantique, pour voir en quoi, effectivement, ensuite, les fondations, si je fais une métaphore, si je propose une métaphore architecturale, les fondations sont jetées, ou la mise hors d'eau est faite, et il faut ensuite construire la maison. C'est le sonnet 44, il y a 88 sonnets dans le recueil de sonnets de Spenser. Je n'ai pas du tout vérifié si c'était la totalité des textes de Spenser ici. C'est le 44e sonnet, je l'ai choisi parce que 44 c'est la moitié pile de 88, c'est donc un des 2 sonnets médians de la Sonnet Sequence, de la série de sonnets. En faisant remarquer de surcroît sur la question formelle que Spenser apporte une innovation à ma connaissance, hein, c'est lui qui innove sur ça, une innovation au modèle du sonnet, puisqu'il mélange le sonnet anglais et le sonnet italien, en utilisant en fait la deuxième rime, c'est-à-dire celle qui apparaît dans le deuxième quatrain, il la réutilise en fait dans les tercets. Et ça donne ça, et presque tous les sonnets sont écrits selon ce modèle de rime. When those renowned noble peers of Greece, through stubborn pride among themselves did jar, forgetful of the famous golden fleece, then Orpheus with his harp their strife did bar. But this continual cruel civil war, the which myself against myself do make, whilst my weak powers of passions wearied are, no skill can stint, no reason can aslake. But when in hand my tuneless harp I take, then do I more augment my foes' despite, and grief renew and passions do awake to betail, fresh against myself to fight. Mongst whom the more I seek to settle peace, the more I find their malice to increase. Et donc, comme on l'entend, on a, j'espère que la mise au point va se faire, on a le fameux distique final, qui est la marque du sonnet anglais, hein, c'est-à-dire au lieu d'avoir des tercets croisés ou embrassés comme dans la tradition italienne et française, on a cette structure en 3/4 suivie
d'un distique, hein, le sonnet shakespearien typique, se terminant comme ça, ces 3 quatrains de rimes croisées, avec des rimes qui ne se répètent pas, contrairement au sonnet italien ou français, et un distique final, dont on entend du coup la rime finale. Amongst whom the more I seek to settle peace, the more I find their malice to increase. When those renowned and noble peers of Greece, lorsque les pairs nobles et réputés de Grèce, through stubborn pride among themselves did jar, se disputaient du fait de leur arrogance têtue, forgetful of the famous golden fleece, en oubliant la toison d'or célèbre, then Orpheus with his harp their strife did bar. Alors Orphée de sa harpe mit fin à leur conflit. Alors là, on se rend compte déjà que dans le premier jet, on n'a évidemment aucune rime, on n'a pas même de structure homogène du point de vue du maître. Bon, donc tout ça est évidemment à retravailler. But this continual cruel civil war, mais cette guerre civile impitoyable et incessante, the which myself against myself do make, alors littéralement, que mon moi livre à moi-même. Vous savez on serait tenté de simplifier en que je me livre à moi-même, sauf qu'évidemment, la dualité du moi est marquée par la répétition de myself against myself. Que se livre mon moi contre moi-même, que se livre une part de moi contre un autre moi-même, peut-être, si on commence à penser à la métrique. Whilst my weak powers of passions wearied are, tandis que my weak powers of passions wearied are, tandis que ma force de passion, c'est bizarre, mon pouvoir de passion, mon pouvoir de me passionner, my powers of passion, littéralement mes pouvoirs de passion, hein, et passion est aussi au pluriel, hein, tandis que mes faibles pouvoir, c'est bizarre, ma faible capacité à m'emporter, c'est ça, ma faible capacité à me passionner. Bon, c'est dans un premier jet, au moins le sens, ça serait ça. Tandis que ma faible capacité à me passionner s'est épuisée, no skill can stint, no reason can slake, nul talent ne peut les réveiller, et la raison ne peut les tempérer. But when in hand my tuneless harp I take, mais si je saisis de la main ma harpe désaccordée, then do I more augment my foes despite, alors j'augmente le dépit, la haine, hein, en fait, j'accentue, j'avive, je réveille peut-être même, j'avive la haine de mes ennemis, and grief renew, et je ravive mes douleurs. Donc du coup j'avais dit quoi pour augment, je réveille peut-être, je réveille, j'avive. Donc je réveille la haine de mes ennemis et je ravive ma douleur, éveille mes passions, to bataille, pousse mes passions, to bataille à la bataille, fresh against myself to fight, de sorte que je suis moi-même de nouveau combattu. Amongst whom the more I seek to settle peace, the more I find their malice to increase. Et plus je cherche à instaurer entre eux la paix, plus je vois littéralement leur méchanceté, la malice augmenter. Et la rime paix augmentée ne marche pas en français puisque ça n'est pas le même son. Et plus entre eux je cherche à instaurer la paix, et plus je vois, il faudrait un terme en est en fait, qu'augmente leur méchanceté, enfin bon, quelque chose qui permette de traduire le distique final. Cela fait bientôt 10 minutes et je mets un
terme provisoire à cette traduction qui démontre bien que l'on peut à peu près se sortir d'un débroussaillage du sens, mais que pour ce qui est de respecter la forme très contrainte des rimes et des rythmes du sonnet, c'est une autre affaire.